Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu huda ila yaumil qiyamah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah. Usi nafsi wa iyyakum bittaqwallah. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Qala Allah Ta'ala fi kitabil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi syami'il alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi dzikrill hakim. Mangga atas karangan Ustaz. Syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, abdi nuhunkeun diwalian bade dinikah ku Aa Muhammad Renaldi kalayan dimas kawinan di anjeunna ku Mang Rupi Artos anu seueurna Rp2.024.000 dibayar kontan mangga ku Bapak abdi walian. pada obat ya Muhammad Rek utawi jutaan amarul ala bikin tapi bukit bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammad Renal kuring nikah tentang ka istri Nabi Wiwin Bidanti binti Hasanuddin diwalian kuraman ramana partos wakil kanggo tekahteunana kasimpuri alayan dimas kawinan ti anjeun Umang Rupi Artos anu jumlahna Rp2.024.000 dibayar kontan. Abdi nampi nikahna Kak Wiwin Widaningsih putri Bapak Hasanuddin kangge diri abdi kalayan dimas kawinan ku Artos anu tadi disebutkeun dibayar kontan. Alhamdulillah. Barakallahu laka wa baraka alaika.
alhamdulillah salamat kasih ayeuna tah janten sarobena neng Wibit oke sawina neng Wibit ayeuna kantosan janten istrina neng Kang